Hello, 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 hello. Hello. Baka nagdadangog dyan so mga taga City Engineering. Alawigon na naman so traffic light dyan sa Divine. Alawigon so red, so stop. Siguro mga 15 minutos. Pagkaringi ang bite mo. Karingi iba naman yung sunasarahutan mo niya na pagkaaga. Karingi iba naman sunasarahutan mo niya na aga. Alabaon so red kan traffic light. Alangan naman alangan, nakabalik naman so dati Nakabalik naman so dati. Nakabalik naman so dati na kuwan kan traffic light dyan sa may Divine. Alawigon. Ano? Alawigon. Ano? Garuli. Bata garinal subi chip tanal. Gari nakakuan man na naka-off. Mas kaya daw ako sinabi ang gana. Pati subi chip Salbatan ang pangyari sa mga kabaka. at ayun ang hanapin ka sabi ta. Yun ang hanapin ka sabi ta. Pag didro di malas ka talaga. Pag didro di malas ka talaga tabi. Uy, pasensya na ka mo medyo namatangaan kami ako kasubagi. Namatangaan ako subagi. Good morning kay Manay Helmanasagin. Buda kay kay Kid Buda kay Father Momoy. Nag-meeting kaya kami kasuhapon. Kaya kanara Father Momoy. Buda, diyan pa sa si Father Momoy. May event kaming pigigibo. Pagkatapos kad meeting, may pipigduan pa kami ni Bossing Glenn. Pala. Iba naman talaga pag medyo ko na di. Pag medyo nag-edad, bata na pagulpi naman ako kiinom ka. Ano yan? So, itong nainom ko palang kasumanggi, salbata na may kapi pala. Mahal, aluyon ako mangituro. Nagtriposan kami sa Father Momoy kasuhapon, pasado alas 6 tama ba yun? Pasado alas 6 gayon. Hindi naman pa kami. Anyway, good morning tabi sa mga natuparan na dyan sa Kwan. Mga natuparan tatabi dyan sa... ikaw nga pala. Good morning kay Bossing... bako 26 ko niya, Ronald 26 ko niyan. Yes, sir. Good morning kay Bossing Larry Pasqua. Pascual. Kaso hapon kamiting tama ni may kinaraman po sa gigibuho na kasabanggi. Kamiting tama ni may kinaraman po sa gigibuho na ano ini. So ano yan, Albay Summit. Energy Summit na matutok mga tugang sa pig-apon na renewable energy. Gigibuhon tabi ni dyan sa The Oriental Hotel. Saga po na 27 hanggang 28 ang Albay Summit tabi, kaya exciting man ini taan end goal kay ni mga tugang by 2030 perang taon ano mo niya 2024 na anong na taon na sana mga tugang dapat databi sa 2030 ang Albay mga tugang 100% na renewable energy. Renewable energy yung ang pinakakuan niya, yung tabi ang pinaka-goal niya mga tugang kan grupo, kaya hanggang 27 hanggang 28 igwa tabi kigigibuho na summit dyan po sa Oriental Hotel. May mga investors na mag-aarabutan hali po mga tugang sa Metro Manila. Buda tabi iba pang mga persona na yung tabian makipagsabayan para magkaigwa ki baralyuhan ki mga ideya. May kinaraman mga tugang sa renewable energy. Digdi po sa probinsya Canalbay. Malangani pala. Duman sa Kwan, duman sa Daet pala, sa Camarines Norte. Iguan na sinda mga tugang ki madidevelop na Kwan, na windmill. Iguan na sinda ki madidevelop na windmill. Nalingawang kulang kun sa ito. Pero digdi sa probinsya Canalbay, apera kan sa Daet Camarines Norte, buda sa Kamsur, adventure naman. An mainot so Daet mainot so Camarines Norte. Pero digdi sa probinsya Canalbay, may mga areas digdi na pwedeng ma-develop palan, may kinaraman dyan. Iyan po na sa may Partikan Tiwi, Albay. Buda, ang
target mga tugang nan mga isla Kanalbay magkaigwatabi ki production nin pigaapod na renewable energy, ha? Pero ang target karaklan mga solar, kaya medyo na-inspire kami kang ako budak kami ni Bossing Lin kang ururon tabi kaso nara Mr. Larry Pascua wala ano yan tabi ano sa Philippine Climate Justice movement, no, na iyutabian niyaon ngunyan salbay para po anyway sa aga tabing 27 hanggang 28 maraman nindo kung ano tabian mga latest na mga pangyayari, mga tugang dyan sa sinabi ng bagay buda kung paano niya ito mapapakinabangan yung ita. Ini po may connection mga tugang sa paghahanda mang kanaleko. Sa Aleco na naging bisita man kang ACCI, mga tugang kan makahuron yaon kami naman ibipigle. Ang saro sa pinagigibaw niyang kan Aleco, aram po nindo kung ano, ang pagpreparar para po sa pig-upod ng net metering para man duman sa mga negosyo na igwaki mga solar powered o maski anong renewable energy sources tabi na iyan pag dahil mo na makonsumo maibalik, pag sobra sa konsumo mo mai-share tatabi sa grid kan Albay Electric Cooperative. Magayon kaya ako nga pag una akong Aleco dahil siya nakipigigibo para digdi pero ang Aleco pala naghanda man mga tugang para sa net metering, and so Aleco nag-benchmark naman duman po sa duman sa Camarines Norte para po aramon ang sistema taduman igwa man ang Camarines Norte tabi igwa naman kan arog ka na preparasyon. Ayan na ba nga niya to mga tugang sa mga maabot na aldahan kung ano tabi yan mga tugang na mga mangyari na iyon sabi nga ni Father Momoy pigigibutang nga because nga we are bako nga na against kita sa Aleco. Bako nga na against nga kita sa Aleco. Kundi nga pigigibutang nga para maging supisyente ang kuryente mga tugang sa probinsya Kanalbay. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Report hali sa luwas kasabay si Pading Alarmario buena manong Bareta in the morning digdi po sa DCGB. Good morning Pading Al, kamin. Thank you, Pade. Good morning. Good morning mga lolo asin lola. Inaprobarana kan sanggunian panlalawigan an ordinansa kan Legazpi City na pagdeklara sa primerong simana kan Oktubre na Senior Citizens Week. Base ni sa committee report ni Board Member Jessup Salceda na human ang chairman kan Committee on Senior Citizens sa Sanggunian Pandalawigan. And City Ordinance number 16-0046 series of 2024 ipinasa na inikat sa Sangguniang Palunsod for review sa Sangguniang Pandalawigan asin daiman ni nahiling na diferensya ang komitiba kaya tulos man ining pinag-uyunan kan sanggunian Pandalawigan. Kaya kada first week kan October ang mga senior citizens may tagamanaman na budget ang syudad para sa indang mga aktibidades. Ang mga senior citizens lalo digdi sa Legazpi City talagang aktibo man sa indang organisasyon na nagkukooperar sa mga okasyon at least ang first week ng October moment man ini ni Lolo asin ni Lola digdi sa Legazpi City. Iyan pa rin bukal sa informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Thank you Pading Al sa report hali po dyan sa luwas. Sabi ni Brad Charlie, Gary may sala, nasa rahutan na naman sa traffic light. Gary nga bro, may sala. Good morning, Tabi Brad.
Sa daet kaya ngaya bro, makusog ang paros duman sa may Bagasbas Beach. Iyo, di ko lang nahapot ka subanggi sa kauron me, kara lari buda kay kara kun sa induman so kwan sa Bagasbas ano. Tayba man so naging developer duman. Pero hindi pa lang sa probinsya Canalbay, ang pinaka kwan sa tuya, ang pinaka feasible digdi. Iyo po yan na windmill na ang nailingan diyan sa may Partikan Tiwi Albay, diyan po sa may Partikan Tiwi Albay, tabi buda diyan sa San Miguel Island, may kwan diyan, may magayo na plano diyan in Marluwas yan, tabi duman tabi sa renewable energy, sa tabi sa Aga, diyan po sa gigibuhon tabi diyan sa Oda Oriental Hotel. Alright. Sabi ni... Okay, thank you Brad Charlie. Good morning. Sabi ni Madam Mabel Totod Madam Mabel, so greetings ta ha. Tasarabay-sabay yun tatabi ha. Ilagta mo na ang mensahe ni Pading Ray. Sabi ni Pading Ray, Father, help us not to mind what people say against us. Instead, overwhelm them with your blessings so they will have lots of good things to talk about. Amen. Thank you, Lord. Happy and blessed Thursday, everyone. God bless. Thank you, Padi. Totod Padita. Pag may oras, basaon ko naman ining rawit-dawit mo na pinadara. Digdi po sa satuya na programa. Joshua. Good morning, Joshua. Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong pareta tangani maprebentaran ang mga helang. Tiging ganyar ni PhilHealth Bicol Regional Vice President ang mga PhilHealth members digdi sa Bicol Region na mag-avail ka na programa nindang konsulta o kaya konsultang sulit at tama. Para ining mas pinahiwas na programa ka na PhilHealth na ang katayuhan iyo na amay pa mahiling na kung mahilang ang sarong PhilHealth member asin mapreventaran tulos ini. Sa paag kung paano ini makakapag-avail ang sarong PhilHealth member taypuan na magpamiyembro o pagparehistro sa sarong akreditadong konsulta provider sa indang lugar. Ipigpalawas ka na PhilHealth Bicol ang manlain-lain ng mga akreditadong konsulta providers digdi sa probinsya kan Albay kung saan magpoon sa Premier Distrito sundo Tercer Distrito kan na probinsya igwa na ki 29 na mga akreditadong konsulta providers ginaimbulton ini kan mga ospital pampubliko asin pribado siring man ang mga nagkaperang rural health unit sa manlain-lain ng mga munisipyo. RHU Tiwi Primary Care Facility sa munisipyo kan Tiwi, siring man ang Tiwi Doctors Hospital. Akreditado na iyan na konsulta provider. Siring man ang Malinaw Rural Health Unit sa Tabaco City. Akreditado na ang Cabredo General Hospital, City Health Unit kan Tabaco City, Dr. Amando Cope Memorial Hospital Incorporated, Family Wellness Clinic, Mother and Child Clinic, as in San Martin de Porres Primary Care Facility and Multi-Specialty Clinic Incorporated, San Miguel Lying-in Clinic, as in ang Ziga Memorial District Hospital. Akreditado naman ang RHU Malilipot, RHU Santo Domingo. Mientras tanto sa 2nd District, akreditadong konsulta provider ang Ago General Hospital, Albay Doctors Hospital, Legazpi City Health Office, Legazpi City Hospital, asin ang Regional Medical and Dental Unit kan PNP sa Laog kan Campo Ola. Akreditadong konsulta provider ang Daraga Doctors Hospital, ang RHU Kamalig, asin ang Manito Rural Health Unit. Tercer Distrito, akreditado ang RHU Ginubatan, Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital, Ligao City Health Office, Zone Medical and Intervention Hospital Incorporated, siring man sa Piudoran Tabi-BP Dr. Erlinda Stanislao Memorial Hospital, Piudoran Rural Health Unit, siring man RHU Polangi, asintang 29 na akreditadong konsulta provider, iyo ang Rural Health Unit 1 kan munisipyo kan Libon. Basta kang PhilHealth member, pwede kang magpa-accredit sa sarong konsulta provider at na
makapag-avail ka na kan libreng konsulta, libreng bulong, libreng laboratory. Pwede ka pang makapag member DigDBP PhilHealth member portal sa ano ini sa WhatsApp. Turing masyado maaram sa technology. Pwede Oo. Ano na? Hello? Yes. Kung dahil ka Go. sa teknolohiya, pwede ka magpa-assistir sa mga local health insurance offices kan PhilHealth, ehemplo ang opisina kan Albay, digdibigay sa may Gaisano. Pwede man, sa mismong konsulta provider ka na mismo magpatabang, o kaya pwede man sa local government unit, ayon sa nagkaperatang mga health facilities na otorisado kan PhilHealth, tangali makapag-abilin konsulta, amay pa, mahiling na, ma-check na, kung ansarong individual may posibleng kamatayan. Ang tabi BP, ang dagdag na istorya, pinaiwas na programa kan PhilHealth para sa saindang mga miyembro. With boy, Joshua Bina, DCGB. Yes, thank you so much, Joshua, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Kasabay niya to si Chief Reporter Jimmy Nazalita. Jim, good morning, Jim. Come in, Jim. Jimmy. Come in, Jim. Nawawala si Jimmy. Mientras tanto. Salamat BP, maray na aga sa mga parantabay. So primero mong ornada kan mga istorya sa renewable energy. Oo. Basado kay Gobernador Attorney Greg Slagman, gulpian mapartisipar sa formula ron digdian business plan kung ano ining renewable or green energy. Dengo kuntaan na Gobernador manungod sa date pang sumpay na informasyon manungod sa renewable energy. Renewable Energy and Investment Summit, makusayin po, kadakol po ang ma-atindir sa mga possible investors para maaraman ninda ang business plan ni Chanpay, kung maaraman ninda kung kaya pa tabi ninda makipag-partner sa provincial government of Albay, pa mga munisipyo, o mga syudad, manugot po sa green energy. Because green energy is a new wave of the future. Hindi na pwedeng dumanan na ibang paagi o dalan, kundi ang green energy. Otherwise, ang satuya tabi ng mga commitments sa convention of parties na nakaaging taon, etc., manugod sa environmental protection, etc., no to fossil fuels, eventually, mag-baseball kita dyan. Kaya po ang tabi ang Albay ready. And kadakol po ng mga studies na will show na talagang iwag kitang wind power resource sa Albay, katabi kitang solar, kadakol po kita mga lugar dito na pwede magkaigwag kita mga solar farms. So, dapat na po ini nasa table. Pwede tabi inipigulayan sa mesa. So, yes, tuloy-tuloy po yung ating mga araw kayo mga invitations sa mga investors. Focus na sa renewable energy. Pati matapit sa business. Sa business-friendly environment na pwede tabi ito. Ayan tabi, parte ka na, abangan na lang yata kung ano magiging development ka na renewable energy summit na dadig di sa probinsya ni Albay. Jimmy Nazalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Tali po dyan sa luwas. Kasubanggi. The morning, Henry M. Kasubanggi, kauron mi man tabi si board member ano nga ni Siga. Kauron mi man si board member Siga, mga tugang, ano yan, sarungan yan sa mga napag-urunan mi. Kaya nag-commit man si board member Siga na mismo siya sa aga po yaon naman kanya, maski palan ka ito, mga tugang, ini palan si board member Siga, nagtrabaho ini sa Meralco, tapos napaduman siya sa San Miguel, maski palan ka ito, kwan siya, uning may ideya na siya kaning renewable energy ini. Kaya gusto niya man mahiling kung ano databet issue showcase.
Gusto man mailing kung ano databang isu-showcase mga tugang kan mga kuan duman sa sinabi ng summit buda kung ano databian mga garaw ngayak practices na naging efektibo na. Kaya excited man si board member Siga ko lang nahapot kun siya ang chairman committee on energy pero sabi niya kon siya uning excited man siya mga tugang para sa aktibidad na ini, namaraman niya to kung ano iba pang alternatibo. Dili po sa probinsya Canalbay para po mga tugang makaproducer kita nin kuryente. Yan, ha? Saga po yan. Na-meet ko kaso banggi ano yan, wife ni board member Siga, Judge pala, si Judge, ano? Kaso bang na-assign na pala nindi dyan sa Sorsogon. Sabi sa wife ni ano yan, board member Siga, tabi sa Samuya na pag shoot na pag-huron-huron kasbanggi. Nasa linya po ang mga tugang karamong tarawan mga headlines sa Lado National. Good morning, Paring Mar. Si Ronald, ay gari, Ronald. Nakadua ka, Ronald. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantaba. I-headlines ko niya na pagkaaga. Sobra 6 trillion pesos na national budget para sa 2025. Oh. Lusot na sa Kamara de Representantes Kasubanggi. Aha. Matapos na ipasar sa ikaduwasin na pinal na pagbasa Yan. kan Kamara. Very good. Mientras tantong tinawan sa naning 733 million ang opisina kan Vice Presidente. Dahil naman na, so dati na proposal eh. Oho. Dahil naman na dagdagan na eh. Dati naman nga nag-appender. Oo. Ganun nga, bako ka naman interesado. Oho. Oo. Pero at least nga, dahil na zero. Ayan, oo. Okay, pagpataw ni disciplinary action kontra kina Senador Alan Cayetano at si Senador Mick Zubiri matapos di pang magsapakan sa plenaryo dahil nagkaipuan sigun kay Senate President Jesus Iyo. Cudero. Nagkaayos man giraray. Nagkugusan mong ginagawa. Nagkugusan. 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 Nadaraman sa nakan emosyon. Ang sabi ni Senador Cheese, talaga ngayang minaabot sa puntong arugga na nag-irita Iyo. ng boses. Oo. As in, dahil nga sa paragal na. Iyo man inaabot talaga. ng banggi. Yes, oho. Mientras tantong mass repatriation sa Libanon, piganda na kanimbahada kang Pilipinas. Pantang krusyal na personalidad sa Pogo, ibinulgar ni Alice Go sa executive session sigong kay Senador Rizzo Ontiveros. Pilipino? Dahil nabanggit eh. Sa bagay, executive session Dahil ito, no? nabanggit. Basta sabi niya, nagtutugma da doon sa mga naging pahayag na ninda ka mga nagkaaging mga hearing. Mga pulis na may kapamilya na mga kandidato sa eleksyon, ibabalyo ng pwesto. Okay. Okay, yun mananggal baga. Maski nga ni padileman kikaparinti sa piso, pag medyo na kuwang ka, pag medyo na, nakuluran kay, babalyo ka. O kung bako maski dahil ka nakuluran, kung nga pwedeng kasurog teli, balyo ka manggiraray. Tan sabi ni Chief PNP, General Marbil, dahil siya matugot na gamiton ang impluensya kan pulis sa politika. Kariguan. Kariguan. Iyan sabi. Okay. Ang sabi. Kariguan man. Matinidong chismis. Sabi ni Senator Cheese. Dating PNP Chief Benjamin Acorda Jr. nanindugan na ba ko siyang protektor Kampugo. Baloy naman pala itong picture na ito. DOJ matutok sa mga posibleng kaso kay Tony Yang kaysa deportation. Comelec pinoklamar na anak bayan bilang nangganang party list sa 2022 elections. Kasubanggi, bago matapos ang mag-adyon ang Kongreso, nagtumpa na ang representante kan Akbayan na si Percival Sidenya. Akbayan Nya pirang bulan na sana. Naali kay ni baga pa na so Anwaray party list. Yung mananggada di. Iyo. Tapos ini pinoklamar man ining ganak ang Comelec kaya isinelect yun na. Nya pirang bulan na sana matoko sinda. Hanggang hanggang June 30, 2025. Yan. Alright. PBBM tinawanin doon ang pagpilog ng Department of Water Resources. Mantang deputy official pinag-resign matapos na dahil magtugot sa pag-uruna na sana ang computerization program durante kan termino ni BP Sara. Iyon so nagtuga na taon siyang 50 mil?
Iba man ini. Siyam na bisis na siyang bintawang kisubre. Itong may markang hope. Oho. Ali da ito sa Office of the Vice President. Ah. Kan nagkay ko daning pagkalabuan so bidding kang computerization program, pinapod siya ni Attorney Monsayak. Aha. Tapos, mangumon-ngumon, pinapod naman siya kan Chief of Staff ni VP Sara. Di pag-resign sa kanal daw na ito. Pero sabi niya, abo ko ngayang mag-resign, ma-voluntary retirement. Retirement. Niya, Oo. Yan ang kwento. Oh. Nailing ko sa side ka ni ay garib iba man gyud iyang kanso utong so babae ni pare. Babae ni si Humamil Mercado. Garib ay yaling ko lang kun iyan speaking ni Sara Kasubanggi. Na may sinabi man siya kung natapi pag-resign niya, pina-resign. Oh, nagpila optional. Okay. Yan man talaga ang buhay. LK Barbie, nag-receive na ng aplikasyon para sa special permit ka mga gustong magbiyahe sa Ondas. Ay, Ondas? Ondas, malapit na. Next year pa man. Nag-receive na sinatay, maramay akong pirang mga bus ang pag-writer. May maparlusot na naman. Iyo. Alright, so yan, BP mga headlines, may na pagkada ito dyan sa POS Enterprises na napon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa oras at Bigas City, basta radyo POS niyan, doon po sabing konektado ko mong maski daing doon. Tapos space, ini po si Martila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines. Happy birthday po kay Denise Oropesa. Yeah. Subunso ni Madam Mabel Oropesa. Happy birthday po. Oy. Good morning. Happy day. Kay Denise Oropesa. Yeah. 9th birthday niya. Yan. Subunso ni Madam Mabel. Sige po. Good morning, Tabi. Boss, ano yan? Roden. Tabi, happy birthday, Tabi, sa akin nindo, ha? At saka happy birthday po kay Jimmy Vista, Gina Berango. More birthdays to celebrate and may God continue to bless you more. Yan. Good morning. At saka good morning nga pala kay Dr. Boy Lanuso. Yan. Dr. Boy at saka kay Dr. Mirna Lanoso. Good morning po sa Indo Gabos. Yan, ha. Sa Indo magagumpalan, nato paran mi maninika so banggi. So duwa palan diyan sa katedral, iyo palan so nagataog ki Kena, dumantabi sa mga gustong mag-aragum. Oh, sabi ko kay Sir Boy, buda kay Sir Mirna, ay nga niya ko, salamat, kamo pala ang in charge dyan. Nagatao kay Kena. Baysa na nga niya ko, pag kinasal ako, para mo, sigurado mag-ururong kita. Pag kinasal, giraray ako. Ulokon sa mag-agum. Good morning, Tabi. Happy birthday kay Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Calubakib. Oy, birthday pala ni Madi. Sabi ni Renen de los Reyes, Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Cabrador Calubakib. Yan, ha. Good morning, Tabi. Colonel, Police Lieutenant Colonel Malu. Madi, happy birthday po. Hello? Yes. Morning. Na-receive mo na so daily kang aliko. Dai pa Tama man ang nagsasabi kang aliko. na Namalang ka so singil. iyo ba ka sa press release ninda? Doble migo sa dati. Anong gusto mo kan doble sa dati? Alam mo, amin mo 1,000, di 2,000. Para sabi ninda dit man sa ma-increase kidiit. Kaya nga, Iba man kaya ang tatara mo na doble buda sa ma-increase kidiit. Kaya nga, ito nangyari sa kuya. Oo. Naglangkos kilo at consumption. Kaya sabi ko nga ni, aliko. Diyan nga na di. Sige na, halat-halatong ko na ilingon ko sa electric bills ko. Kaya nga, Oo, ilingon ko daw. pagka bayadan, Oo. aliko. Kinalintura ka. Aray ko. Ariko. Okay.
Enjoy, Migo. Enjoy sa pagbayad. Sige, sige. Okay, bye-bye. Hindi ko pa nailing ko yung electric bills, ha. Good morning kay Sir Tony Reyes. Good morning, amigo. Dahil ko ba saan mo sa tinex mo? Bata kaso hapon. Kaso hapon, tabi ko, Sir Tony, nahiling ko may nahiling akong nagkaperang nag-attender duman sa ulat sa bayan ni acting mayor Bobby Cristobal. Nahiling ko nag-attender pagkaabot binangga duman ta. Yan kami ni EVP Glenn sa kuan. Coffee shop dyan sa Albay District. Nagka-meeting kami. Yan duman nag-attender duman sa ulat sa bayan. Nagkakapi-kapi man. Ngaya inapon ako nakikig si EVP. Anong ito? Si Say ngayang sa nga ko sinaraman mo. Pigiristoryahan nga duman sa ulan. Inda. Pigiristoryahan nga duman sa ulat sa bayan. Pigiristoryahan ka ngaya. Pangyayari sa maabaka. Besa na. Ako na ugmaon man ako nasaro kita sa notice may kinaraman sa potensyal. Maka-enjoy yun man. Alright. Good morning, tabi sa mga taga City Hall. Kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili, Cora Asejo, Ria Lubit, into my lalabs nga Ems Hilly. At saka, din nalilingawan ni Benji Dapugi. Din nalilingawan ni Benji Dapugi si Monte. Yung mananggad, sa baton ka naman kay Tumigo, Shoutout po kay Alex Maravillas, Algie Perming nakamonitor from Ver Maravillas ng Kamalig Albay. Kaso rin ka managlaog na eksakto alas 5, pag ma-out alas 7 out na, Pinoy time kita. Ayun man ang gatama. Sorry na po. Sorry na. Good morning, Tabi. Agad ko lang, Tabi, kung update follow-up ko yung kuryente misa. Ayun na. Kaso hapon baga po, Kwan. Nakaurong ko baga si Mayor Chino. Nagkaurong ko ba kasi may Chino kasapon? Dahil po nito nadangog, mga taga-bubulusan, resettlement site. Sabi ni Mayor Chino, pigahalat pa kumpletong papeles, kay po ninda na magtaw kang gari turnover o anong term daw ito. Basta may kay po ninda na i-donar sa Aleco. Ano pare? Approve na kan sangguniang bayan sa authorization kay Mayor. Rimati na. Rimati. Yes, bigahalat ni Mayor. Roger na. Very good. Yun na ha. Thank you pa rin, Mar. So, authorization kay Mayor na i-turn over tabi mga linya kang kuryente, boda tabi mga poste duman, na inot ng daidonar, kan lokal na gobyerno, boda kan barangay, itinawa na ki-autorisasyon mga tugang si Mayor Chino para po mga tugang i-turn over na ito sa Aleco. O yan. Itong pigahalata. Sabi ni Mayor Chino kasapon kang inapudan ko, oras ngayon na yaon na iyan, ihatod mi ngaya sa Aleco. Yan. Ihatod mi ngaya sa Aleco. Oras pong may hatudan sa Aleco, ang oral dawon ta na tabing haputon so Aleco. Yan ha. So Aleco na tabing oral dawon tang haputon, kung ano na sa nang gigibuhon dyan. Buda Kapitolyo kan Albay. So, pag naitaon na ito kan lokal na gobyerno, ta-approve na kan sangguniang bayan, tabi, ito sa pinaka-importanting papel kan lokal na gobyerno kan Aleco, kan ginubatan. Ngunyan, pag naitaon na po ito, ano na pigigibuhon kan Kapitolyo Provincial, tabi, sa Department of Human, Settlement, o Bahosi, dyan, Human Settlement, buda mga tugang Aleco. Yan po ang loy-loy na proseso ta. Kung dahil tayo na ilawan, medyo naloy-haloy na, 4 na taon na. Grabe man, ano yun eh? Grabe man si Jan Amores after sa NCAA. Nga tapos de ko ini masyadong kabisado. Sige, si Sports News ini de ko masyadong sige po, salamat ha. Ikwan ko ha. I-check ko tabi ha. Good morning kay Megong Jonas Rosal, Maray na aga, tabi sa Saindo. Okay na ba? Okay na ba tayo? Okay na pwede na kitang magbareta. Sandali lang, kung may nawalat pa ha. Napakwan talaga sumata kung ngunya na aga. Napamatanga eh.
Bata may nitununon pa kasubanggi. Anyway, good morning, Henry M. Belated happy birthday nga pala kay Jordan Alfaharo. Birthday ka sa hapon. Tabi pala. Bata mi na pangyari sa maaba ka. Dahil ko nagkagiribo so birthday greetings para kay Jordan. Anyway, belated happy birthday tabi Jordan. Pasensya na ha. Ta si Susie nagchat sa kuya. Dahil ko talaga nag-ibot. Pagkatapos ka sa hapon, panaw ko sa hapon eh. Kunya naman nga ning aga, may shoot meeting naman kami ni ABB. Tapos pag 11, may Zoom meeting naman kami. Pag alauna, igwa na naman akong meeting. Alright. Long time no chat po, pero need ko lang po ng advice. Sana baka po pwede makahingi sa inyo ng advice. Ano daw ang advice kay ni... o sige po, sige daw. Si Seni, Sir. Anong advice daw? Si balak mo, garo si Abi ini. So dati kong estudyante ini madali lang garo iyo. O sige. Anyway. Mananggat. Okay, mananggat. Oh, anyway. Sabi, mga tugang, okay na ba tayo? Baka mayroon pa kitang nalingawan. Kadakul kay pasi ulingan, no? Dungunyang ko lang nagkakaburo ka sa ining mga mensahe sa kuya. Pasensya na po kamo. Sabi nga Dr. Min Lanoso, kaso banggi. Noy, dakol nga niya akong mensahe nga sa imo. Day mo nga nagkakakuan, day mo nga nagkakabara sa ata nangani nga niya ako, madam. Inigo Brihino from Canada, good morning. Danilo de la Cruz, pwede po mahagad ang CP number kang programa nyo. Ang CP number kang programa ko po 0928-777-5548. Smart yan ha. 0928-777-5548. Sa Globe Tabi, ang number ko 0966-203-0034. Ha? 0966-203-0034. Yan Tabi, Boss Danilo Cruz. Ano? Ang sa tuyang numero. Lydia Bisonia, good morning. Annalisa Rodriguez, good morning. Agnes Bata, good morning Tabi. Belated happy birthday greetings to my cousin Arlene Garcia. Happy birthday! Happy birthday po kay Franz. Happy birthday po kay Franz Larken Santander. Happy birthday. Sabi ni Jinx Carizo Santander. Good morning. Chapuring Almilia, good morning po si Marcelino. Good morning man sa Miti Kamaligalbay. Okay na, mayroon pa ba? Baka may nawalat pa. Good morning daw sa Tilan family dyan sa Bangkiruhan, sabi ni Jerry Telan. Oy Jerry, good morning. Tabi sa inyo ha. Salamaton, good morning ha. Good morning sa Tilan family. Maray na agad dyan sa Indo mga busing sa Bangkiruhan. Ang mga bareta, mga tugang masunod na. Makalipas lang po kan mga patalastan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:11 oras po sa Pilipinas. News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Ulat sa bayan ni Acting Mayor Bobby Cristobal, ginibok kasudma sa Legazpi City Convention Center. Pagtaunin autorisasyon kay Mayor Paul Chino Garcia para sa formal na turnover kan mga poste asin linya nin kuryente sa Bubulusan Resettlement Site sa Leco. Inaprobara na kan Sangguniang Bayan pagpataw ni disciplinary action kontra kay Senador Alan Peter Cayetano asin Mig Subiri matapos dit pang magsapakan sa plenaryo dahil na kaipuhan sigon kay Senate President Chis Escudero. Mga pulis may kapamilya na mga kandidato sa eleksyon ibabalyunin pwesto. Sa ibang nasyon, kariribukan sa Gaza, naging pangenot na tinukar sa UN General Assembly. Business News, blacklisting sa mga importers na mapapatunayan na nag-hold kan mga shipments nin baga sa pantalan, siniguro ni Department of Agriculture Secretary Laurel. Health News, halangkaw na peligro na magadan ang tawong bakong aktibo sigon sa World Health Organization. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Ginibo, kasuhapon mga tugang ang primerong ulat sa bayan ni Legazpi City Acting Mayor Bobby Cristobal sa Legazpi City Convention Center sa Airport Road, Barangay Cruzada, Legazpi City. Sa nasabing aktibidad, ipinahayag ni Cristobal na siya ang tinawanin basbas ni suspended Legazpi City Mayor Carmen Geraldine Rosal na ipresentar ang naging trayumpo sa pagtaunin serbisyo, programa asin proyekto kan lokal na gobyerno para sa mga Legazpenyo. Kaibahan digdi ang mga ondra na naresibi kan syudad arog kan pagiging top 3 most competitive component city sa bilog na nasyon asin iba pang national recognition. Narealisar man kang LGU Legazpi ang pagkakaigwanin sa diring City College na napapakinabangan na kan mga residentes kan manilain na barangay pagpakarahay asin pagdugang sa ekipahe sa Legazpi City Hospital asin ang mga programa asin asistensya sa salud sa mga nagihelang. Mientras na nagpromesa man ang presenteng alkalde na sa iyang pag-asumer sa pwesto. Ingwahon niyang matapos ang konstruksyon kan Diagnostic Center, Animal Bite Center, Drug Testing Center, Health Centers, asin mga ang pagkakaigwanin sa diring balay pag-asa para man sa mga kaakian na nakapagkomiter nin malalain na krimen o nahampang sa kaso. Ang nasabing aktibidad presente sa mga miyembro o ang mga miyembro kan Sangguniang Panlunsod kan Legazpi, mga pamayo kan departamento, regional directors kan mga ahensya de gobyerno, mga opisyalis kan barangay asin iba pa. Naipasar na po mga tugang kan Sangguniang Bayan kan Ginubatan Albay ang pagtaunin otoridad kay Alkalde Paul Chino Garcia para sa formal ng pag-turnover kan mga posta asin liya din kuryente sa Bubulusan Resettlement Site sa Barangay Bubulusan sa Albay Electric Cooperative. Ini ang pinagkumpirmar ni sa DCGB News kan Alkalde kung sa iyang sinabi na pigahalat na sa ninda ani Bapa
na pwedeng magpirma may kinaraman sa siring na bagay kasarabay ang hard copy na dapat darahon sa Albay Electric Cooperatibo Aleco. Sigon kay Garcia, nasabing dokumento saro sa mga pigahagan kan Aleco para maghiro ang proseso para magkaigwan in supply nin kuryente ang mga naka-star sa nasabing relocation site. Sinabi ni Garcia na ang linya kang kuryente as in poste sa nasabing lugar enot nang pinagdonar kan lokal na gobyerno kan munisipyo as in mga opisyalis kan barangay. Matatandaan na haluin ng nag-agrangay ang mga naka-star sa nasabing relokasyon. Napun kan ibalyo sindadigdi, wara sindang supply nin kuryente, 4 na tauna ang nakakaagi. 54 barangay kan Daraga natapos ng dumanon saro-saro kan Aleco o saro-saro kan COMELEC o Commission on Election para sa voters registration. Joshua Bino, mga tugang sa dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Natapos na kan Commission on Election o COMELEC Daraga, napasyaran dumanon saro-saro ang 54 mga barangay kan munisipyo para sa satellite voters registration. Preparasyon para sa 2025 national and local election. Apwera kay ni, natapos na maninda ang pagpaparehistro para sa mga army personnels na yaon sa barangay Villa Hermosa. Siring man ang mga persons deprived of liberty o PDL sa Laogan Albay Provincial Jail. Ini ang maugmang ipighiras ni COMELEC Daraga Election Officer Andy Toledo. Kung sa insigun sa iya, resulta ini kan masinop na paglibot bara-barangay. Tangani gabos matauanin pagkakataon na makapagparehistro bilang botante. Alagad apwera kay ni sa pagkataong doon pa ni Toledo. Bukas pa man girare ang sa indang opisina sa second floor Aritzio Building, Barangay San Roque, Daraga para mag-akomodar nin mga dagdag pang maparehistro sagkod matapos ang deadline kan voters registration sa Setyembre 30, 2024. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Inaprubaran mga tugang kansanggo ng bayan kan Daraga Albay ang sarong resolusyon na minataon ng otorisasyon kay Daraga Acting Mayor John D. Hausian magin sa mga pamayo kan departamento na magpirma sa sarong Memorandum of Agreement kay Bahanaan Philippine Drug Enforcement Agency para sa pagkakaigwanin balay silangan sa munisipyo. Ang nasabing resolusyon ipinagbusol ni Konsehal Stevie Vitsara ang Pamayokan Committee on Peace and Order sa Daraga kung saan minatalaan ng espasyo sa Don Alfonso Memorial Hospital sa Barangay Anislag para sa nasabing fasilidad na mataonin reformation sa mga persons who use drugs o PWODs kasi iba pang imbelto sa illegal na droga. Sinabi ni Bitsara na magkanigo na matawanan siring na proyekto matawanan ang siring na prioridad bilang saro man sa mga requisitos na dapat ikumple kan sarong banwaan para maideklarar na drug cleared na o salbado sa probinsya kan illegal na droga ang Daraga. Report hali po dyan sa luwas, mga tugang kasabay ang bareta ni Al Armario. Mga proyektong patinampo kan gobyerno nasyonal tulos na pinag-uyunan kan gobyerno probinsyal. Uya po ang detalye kan bareta. Kamin paringal. Mientras tanto, nasa 1,126 na persona daw ang nadakop kan Albay Electric Cooperatibo Aleco na naghabas din kuryente as nagbabayular sa Republic Act 7832 o ang Anti-Pilferage Act bon kan taon 2023. Ini sa datos na ipighiras ni Engineer Mark Jesan Lucilo, ang manager kan Technical Services Department sa programang Ale Connect sa DCGB. Kung sa inhali sa nasabing numero, 358 digdi ang nadakop kan taon 2023. Kung noarin nagpuon ang operasyon kan kooperatiba sa probinsya pon kang Enero sagkod Hulyo 2024, nasa 768 na ang nadakop. Sigon kay Engineer Lucila, kaibahan sa mga nadakop ang nasa 412 na individual sa Branch 1 sa Santo Domingo, Tiwi,
155 sa Branch 2 sa Legazpi area as in 201 man sa Branch 3 nahali sa Ginubatan sagkod sa Piudoran. Ipinaliwanag ni Lucilo na ang mga anuman na aktibidad na nakakaapektar sa pag-ikot kan metro may kukonsiderar na pagbayular sa nasabing lay. Kaibahan na ang pampering of meters, unregistered meter, suspended neutral as in IBAPA. Tinawanin doon na Leco Board of Directors PIO Director Roy Cometa na ang mga nadakop na tulos na sasangatanin kaso. Mantangan ni Baman ang kaipuhan na mag-settle sa indang opisina para asin magbayad din penalidad arog kan 10,000 pesos na administrative fee para sa mga residential, 20,000 pesos para sa commercial asin 30,000 pesos sa high voltage. Nangapudan man ang kooperatiba sa mga miyembro konsumidores na in kaso may manutara na bayolasyon sa nasabing lay, tulos ining ipaaram sa sendang opisina para sa magkakanigong aksyon. Report, hali po dyan sa luwas, kasabay mga tugang si Karen Ala. Karen? Pigway dining natulay sa Ginubatan, haluyo ng tapos, makangalas tada ipadaw pigpapagihan kan mga bihikulo. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Digdi ka lang sa Albay makakahiling na tulay pig-expand, pig-widening, pero dahil man pigpapaagihan sa mga lunadan, haluyo ng tapos, an barikada, dahil man pigahali, haluyo na makukuha ini digdi sa Linderos kan Barangay San Francisco, Barangay Travesía, sa Banuan kan Ginubatan, haluyo na niya itong pigbarita ini, alagad hanggang sa ngunyan dahil lamang nin aksyon pinagigibo, pig-trace na niya to ini, bako ini sa 3rd Engineering District and DPWH kundi dyan sa Regional Office. Dahil masabutan kung ano ang diferensya o rason sa kunata dahil pigpapahali ang barikada sa tahaw kan tulay kung sa indakulo nagahapot nagngangalas sa kunata habo o dahaluyo ng tapos ang proyekto alagad dahil pigpapaagihan sa mga lunadan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, balikan ang report ni Al Armario. Makaskas ang endorsement kan sanggunian panalawigan paggawa sa mga proyektong papakinabangan kan mga albayano. Sa latest na resolusyon ni Board Member Jasim Palmiano, Chairman Committee on Public Works, pigindorso na kani ang planong patinampo sa Barangay San Isidro to Del Rosario kan Jubilyar Albay. Saro ini kan mga nakapalaman sa priority projects kan Gobyerno Nasyonal, kaya isabay na sa Regional Development Council Priority Agenda. Kaya po ang endorsement halay sa sanggunian panalawigan. Kaya tulos-tulos manining ipig-aktoran ni Board Member Palmiano para may proseso na ang madaling implementasyon. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, may report man si Karen Ala. Desidido man natutukan ni Acting Vice Mayor Lawrence Beltran ang matod sa issue kan mga tricycle sa syudad, ulog na ang mga kolorom na illegal na nagpaparasada sa syudad kan Legazpi. Sa pag-olay kan DCGB News kay Acting Vice Mayor Beltran, ipigpupun ka ini, naigwasinda ning tiga-exercise na amnestiya, tangani na ang mga illegal na namamasada, partikularmente na ang mga kolorom, matawan na ng prangkisa tang matapos na ang illegal na pagpapasada kanina ini sa syudad kan Legazpi. Nanutaran man ni BC Alcalde Beltran ang manungod sa magulong mga prangkisa sa iyang sinabi na may mga lisensya na yaon sa iba nagpapalarada o nag-iikot man sa ibang lugar kung kaya saro man ini sa makusog pang aaksyonan sa pakikipag-coordinar kay Kagawad Luis Gutierrez bilang Pamayokan Committee on Transport and Utilities. Dagdag sa ala DCGB News. Mientras tanto,
Mga tugang mga kabataan sa Malinaw Albay nakikipag-kooperar sa mga autoridad para labanan ang iligal na droga. Report kay Jomar Bien. Dakula ang kooperasyon na ipinagtatao kan mga kabataan sa Manilay na barangay sa Banwaan kan Malinaw para sa kampanya kan mga autoridad sa kontra sa illegal na droga. Ini ang kinumpirmar kan Malinaw PNP sa paagi ni Police Captain Ivan Villanueva matapos na kanakalisnal daw nagkaiguanan naman ng symposium ang mga kabataan kasabay ang Malinaw Rural Health Unit asin ang Malinaw PNP para sa nasabing katuyuhan. Ang grupo kan mga kabataan kan Barangay Bagong Bayan uminabot sa mga 40 kabataan ang nagpartisipar sa symposium kung saan pinagurulayan ninda ang mapadapit sa padagos na pagproliferar kan illegal na droga sa komunidad. Kasabay daman sa napagulayan ang kamugtakan kan mental health kan mga kakian maging ang teenage pregnancy sa nasabing symposium. Nanugaan mga kabataan na matabang sinda sa paagi kan pagbabantay asin pagre-report sa mga autoridad kan mga narireparandang illegal na o aktibidad kan mga illegal na droga kani na magkaigos ninda kulang partisipasyon para makortar ini apuera kayan na manapagulayan maninda ang mga medyos na dapat nagibuhon ninda tangani na maibitaran man ang teenage pregnancy sa saindang lokalidad. Yan ang report, Jobar Bien, DCGB. 6:27 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, padaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa Banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banwaan kan Pulangi.
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, You on Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa nin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa Lado Nacional. Pasado na po sa Kamara de Representantes ang propwestong 6.352 trillion pesos na national budget para sa taon 2025. Sa butuhan, 285 na pabor asin tulong kontra. Inaprobaran kan Kamara ang 200 o kaya ang 2025 na General Appropriations Bill o House Bill 10800. Ang pagpa-aprobar sa katulong pagbasa nangyari haros tulong oras matapos ining aprobaran sa ikaduwang pagbasa. Nagbilog ang Kamara ni Small Committee para tipunon ang mga individual amendments kan mga kongresista. Inikumpuesto nin the House Appropriations Committee Chair Elizalde, House Majority Leader Manuel Dalipe, House Minority Leader Marcelino Libanan, at in House Appropriations Senior Vice Chairperson Stella Luz Kimbo. Ang mga miyembro kan Kamara tinaunanin sagkod Biyernes para isumiter ang sa indang propwesto kaibahan sa inaprobaran na General Appropriations Bill ang pagtakras sa propwestong budget kan Office of the Vice President gikan sa sobra sa 2 billion pesos ginibo na sa naining 733 milyon ang hinali na pondo ibabalyo sa Department of Health as in Department of Social Welfare and Development. Kasayang turno speech o en contra speech sinabi o tinawanin doon ni Libanan ang importansya kan transparency. Siniripan ni Libanan ang pagbawas nin 15.7% sa budget kan Department of Transportation, lalo na ta mahalaga ang transportation infrastructure sa pag-uswag kan ekonomiya. Ikinahadit man ni Libanan ang pagbawas sa budget kan Department of Migrant Workers na makakaepekto sa serbisyong pagtao sa mga overseas Filipino workers. Nagpasalamat man si Libanan sa liderato kan Kamara sa panginginot ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at Dalipe sa pagtaunin oportunidad sa minoriya na maugid ang propwestong budget.
Mga tugang, iba pa niya itong mga bareta sa lado nasyonal. Naghanda na po ang Philippine Embassy sa Beirut para sa posibleng mass repatriation para sa mga Pilipino sa Lebanon sa taho kan gyera sa pagultanan kan Israel asin kan Hezbollah. Sa sarong entrevista, sinabi kan Department of Foreign Affairs o DFA na makipagtabangan ang embahada sa mga Filipino community duman para maparekas ang repatriation. Sinabi ni DFA Assistant Secretary Robert Ferrer na ang embahada kang nasyon sa Lebanon na pinapanginutan ni Ambassador Raymond Balatbat iyong padagos na nagkokoordinar sa Filipino community sa pag-ariglar sa mga lakdang na kinakaipuhan para mainisyar nin mass repatriation kung kinakaipuhan. Sinabi ni Ferrer na naglala ang bayolensya asin nagpuon na ining makaapektar sa kataraning kung sa inyaon duman ang mga Filipino. Alagad tinawanin doon ni Ferrer na daiman gustong magpataw nin mandatory repatriation sa Lebanon ang mga autoridad kang Pilipinas dahil dakol na mga Pilipino duman ang habo ng mag-evacuar. Sangunya na sa Alert Level 3 mantinidong nakabandera sa Lebanon na gustong sabihon ang mga Pilipino duman pwedeng voluntaryong mag-uli. Posible man na itaas ang Alert Level 4 na naghahagad din mandatory na pag-evacuar kapag nagkaigwanin dakula asin mahiwasan na pag-atake sa sarong lugar. Sinabi kan DFA na igwang sobra sa 11,000 na mga Pilipino sa Lebanon ang kadaklan sa enda mga babaeng household service workers. Sinabi kan opisyal kan DFA na warang Pinoy duman na naireport na nakulugan o nagadaan sa tahaw kan padagos na labanan. Daing nahiling na rason ang liderato kan Senado para disiplinahon ang duwanindang senador na nagkainitan sa plenary session asin nagbinalyuhan nin maharang na panaramon na dit pang magsapakan kung daing naagapan kan mga kapwa senador. Sigon kay Senate President Francis Chis Escudero, natawo man sa Sinda na may kanya-kanyang emosyon. Sinabi niyang natural sana na minsan nagkakabinalyuhan ng opinyon asin minaresulta kung minsan sa halangkaw na emosyon. Kaya nagkakaigwa din sa diring ng insidenteng kapareho kanangyari kanakaaging banggi sa pagultanan ninda Senador Alan Peter Cayetano at Senador Juan Miguel Zubiri. Piglinaw ni Escudero na daiman ini magkaapekto sa pagbukod ninda sa dakol na trabaho sa Senado dahil nagkapirang minuto sana kan insidente asin nagkaulian naman ang duwa. Aminado si Escudero na nagkisausaw man siya sa eksena asin naghagad nin dispensa dahil binanggi na sinda asin pinming nangyayari ang mga siring na insidente kapag pare-parehong pagal na. Bandang alas 9 nin banggi, sinda natapos kang sesyon. Kaya kada saro gusto man na magpahingalo. Siniguro ni Escudero na sangunyan, areglado na asin tranquilo na sinda sa Senado. Ibinulgar daw ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa executive session kan Senate Committee on Women ang sarong crucial personality na may connection sa Philippine Offshore Gaming Operator Subugos sa nasyon sigon kay Senador Risa Hontiveros. Pahayag ni Hontiveros sarong statement na dahi pa siya masyadong satisfied sa mga pahayag sa executive sessions maski nangani may sarong crucial personality ng kinumpirma ni Guo Waping. Ini minapakusog sa teorya na ipighiras kan komite sa sarong bulan na ang nakakaagi. Daiman pigtaong detalye ni Hontiveros may kinaraman sa pagsasabi niya social personality o personalidad. Enot nang nagtipon sa sarong executive session ang Senate Committee on Women na pinamamayuhan ni Hontiveros matapos na magtugot si Guo na ibulgar ang most guilty sa likod kan mga pugo-related crime sa nasyon. Ipaaram na kan Philippine National Police o PNP ang numero kan mga pulis na may kapamilya na mga kandidato sa taon 2025 na midterm election. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo na pinuna na ining gibuhon kan Directorate for Personnel and Records Management para masiguro na daing maimbelto na pulis sa partisan politics an identify na pulis na may kapamilya na mga kandidato sa sendang area of assignment sigurado na may babalyo nin pwesto base man sa standard operational procedure sa PNP. Pero nangyari ini pagkatapos kan pagsumiter nin certificates of candidacy dahil digdi maaraman kung si sayang opisyal na madalagan sa na
sa eleksyon sa masunod na taon. Napag-araman, non-filing kang COC, tinilaan kan COMELEC sa Oktubre 1 sagkod 8. Inot nang nagpaluwasin patanid si PNP Chief General Romel Francisco Marbil na dai niya tutugutan na magamit kan mga politiko ang pulis para maimpluwensyahan ang eleksyon. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. Magbabalik po ang GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa Pedor naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas venyo. Legas Peño, serbisyong Sunshine Imperial. Legas Peño, serbisyong Sunshine Imperial. Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ako po si Annabel Dumlao Alcalde. 10 years na po ako nagde-dialysis. Sobrang laking tulong po talaga yung malasakit, lalo na sa mga gamot namin. Sobrang nakaka-proud na nagkaroon tayo ng kagaya ni Senator Bongo. Napakalaking tulong po talaga. Bilang pasyente, sinasabi ko talaga na Senator Bongo talaga the best. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Salamat po sa inyo. Si Mr. Malasaki Bisyo, ang magserbisyo, Senator Bongo. Camille Pratsiambao po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa ibang nasyon, naging panginot na tema sa United Nations General Assembly sa New York ang panagos na nangyayaring karidibukan sa Gaza. Sinabi ni Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif na dapat na ang kinaban bako sanang nakatukaw asin imbes gumibonin paagi para maresolveran ang karidibukan. Dagdag pa kainin na ini ang pagkakataon para magkasararo ang United Nations mga member countries asin pugulan ang kariribukan. Tinawanin doon ni Turkish President Recep
Tayyip Erdogan ang sistema ngunyan kang UN dahil daytulos ini naghiro para mapugulan ang pagdakol kan mga aking nagagadan sa Gaza. Pinginggan Yerman kay na leader kang mga nasyon. Napugulan na si Israel ni Prime Minister Benjamin Netanyahu sa pagsulong kaini kan mga kariribukan. Sa lado man ni US President Joe Biden, magkakanigo na magkaigwanin ceasefire sa pagultanan kan Israel asin Hamas. Inan tamang panahon sigon sa iya para gibuhon ang pinal na termino kan kasunduan asin mapundo ang naglalala na kariribukan sa Gaza. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, may kinaraman po sa lado nin pagnenegosyo. Business News. Business News. Pinatanidan po ni Agriculture Secretary Chu o Francisco Chu Laurel Jr. ang mga importer ang mga importers nin posibilidad na ma-blacklist in kaso panagos na i-hold ang baga sa laog kan pantalan. Ina nagluwas matapos nagginatos ng mga containers sa imported na bagas ang pinabayaan na magtambay sa laog kan pantalan sa Manila. Sigon kay Secretary Laurel na kaipuhan talagang may ma-blacklist ang mga siring na klase nin importers, pero siniguro niyang masairarom ini sa magkanigong pag-uugid para mahiling ang tunay na rason dahil tiba de guaman nin mga justified reasons. Sinabi kan Department of Agriculture na siring kan kadakol na mga imports kinakaipuhan in court order bago maipabakal ang sa kadiwa centers ang mga abandonadong kargamento. Sigon man sa Philippine Ports Authority, ang gabos na unclaimed shipments ito turn over sa Bureau of Customs in kaso magpalya na klamaron ini sa laog ki itinaong deadline. Idinagdagpakan PPA sa pagi na General Manager J. Santiago na 530 na mga container nin bagas ang mantinidong nasa laog kan Ports of Manila sagkod ini kasuod mang aga. Health News, mga tugang, maramong tanawang istorya kasabay si News Director Mar de la Cruz, hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. Ang mga taong bakong aktibo nasa halangkaw na peligro ng kagadanon, sigon sa mga health experts sa Kinaban. Sendang sinabi na dapat tawanin panahon ang pagkapakusok kan salud sa pagtataonin doon na every move counts. Sigon sa mga eksperto sa salud sa World Health Organization Philippines, na dakulang bagay ang regular na ehersisyo para proteran kita sa mga helang sa puso. Sinabi kaya na siya na ang regular na physical activity pwedeng makapagpababa sa peligro ng heart diseases, asin iba pang non-communicable disease, arog kan diabetes, asin cancer. Health News from Newsbase, Mardela, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Good morning po, Pag-asa. Hello, Pag-asa. Hello po. Good morning. On there ka po sa DCGB. Go ahead na po sa latest forecast. Ngunyan pong aldaw. Marahil na aga sa tuyaga boss, ini ang kamugtakan kan sa tuyang panahon ngayong Webes, September 26. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakakaapekto sa Palawan, Visayas at Mindanao. Samantala, may sarong LPA ang binabantayan sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na nasa rayong 2,750 east of Central Luzon. Ini ay mababa ang tsansa na pumasok sa PAR at wala man ining direktang apekto sa satuyang bansa. Digdi sa Kabikolan, bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may pulupulong pag-uran, pagkilat at pagdaguldol, lalo na sa hapon o gabi dala kang localized thunderstorms and mamamatean. Mahina sagkod sa moderadong buros na halimot ng sirangan patungo sirangan at mamamatian asin banayad sagkod sa kakamkaman na alon kan kadagatan. Ang satriyang temperatura sa maghapon kung sa 25 degrees Celsius hanggang 33 degrees Celsius. Nagsirang ang satuyang aldaw kasubang kung 5:30 aga asin masunok naman at siya na 5:38 hapon. Iyan lang po, ako si Alma Barona, halidigdi sa DOST, Pag-asa Legazpi, Marhay na aldaw po. Salamat, Miss Alma Barona, sa report. Yan po mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta kanaldaw. Hali po ang mga detalye sa Newsbase kan DCGB, sinurat po ni The News Director Mar de la Cruz.
Angel Mostasa. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbati hali sa Presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria M. Laurana. Sa gabos ng mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hali sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Okay, sige. Ang mga helang kang atay, aro kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago asin tanganing mogmang atay, kay po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant ang probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Barretang Kulalapnit! Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Baretang kulalapnit, bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hirit.
Iga pa rin akong pangkulalap na dagong na istorya kan sarong aldaw. May saro ngayon na government office. Si chief da naka-star duman. Ay bako din naka-star duman. Pero may pigpapaduman da pirming chika babes. Joshua. May saro dang opisina. So, bossing da. Iba naman niya oral daw so chika babes. Boss ko yan. Ha? Boss ko yan. Tapos naman na nagkakaong ipangod to. Sa loob mismo ka na opisina? Hanggang sa muna naman. Baka kuhan, nagmamalasakit lang. Hanggang sa muna naman. Grabe ang kusog kibot, adi. Po. Ika nga ni, di mo pipadigdi. Ha? Ha? Grabe ang kusog kibuot. Istorya ko sa imo. Ha? Agad ako ko no sa iba pang mga istorya, ha? Tumunta ng to. Mabait. Ang pag-alas, timing man na lunch break baga. Kung sa gobyerno baga, wala man ki lunch break sa services, di ba? Baga. Tikikon ng lunch break. Mga mag-alas 12 da, may natok-tok na, good morning! Good morning! Pero very friendly man siya sa mga tao duman. Sa opisina kambos. Ay, dagos na nga yabi. Yan nga si. Di man nakakangaran. Basta yan nga si. Salbatana. Ang nga lang sinili paminsan, di, sa mga empleyado ba ka, nagreluwas-luwas naman ngaya. Diyan na pa sinakadaklan ba ka? May pinto ba ka na separado? Nakalakso pinto! Ay, tango po si iba. Ang makangalason da, tapaminsan, nakalipstickon. Tapos, pag luwas da, wala ng lipstick. Maputla na. Kaya malungsi na da. Kamuan nga niya ako, nagkaon kayon. Pa nagkakaon baga, nawara ang lipstick baga. Di baga. Di ba? Kaminsan ngayon nakatakin, nugan nga bako na. Ay, kamuman kung ano nga akong isip din do. Istorya ko sa imo sa iba pa. Pero, gari, basta, grabing kaugmanggan ng mga tao na kaurong kaswapo. Ano nangyari? Buha. Digding. Sisay daw ini. Sabi ka na dangog ko. Sorry po sa term, ha. Nainggustuhan ngaya. Nako, so kay rasa na di. Aha. Ako kaya, dahil kaya nagpasiguro. Nagpasiguro. Dapat pasiguro siya. Nako, so kay rasa. Kulog kipayo niya ini. Ata na nga ni. Ano nangyari? Buha. Sisay daw ini. Na? Sarong girl na private employee. Girl. Private employee. Okay. Na-disgrasya. Kan sarong government employee na may pananagutan na. Salbatana. Ata pasiguro nga ni. Dapat nga ni. Pasiguro. Pasiguro nga ni. Dapat eh. Na. Maluya. Si private employee. Porsigido ng lumantad. As in umiba na magharong-harong na. Ay, gari sala. So, gari ba kumaray? Dahil si baby boy na government employee. Nagtarap na gayon, o. Aning yata, ano nga yan eh. Dapat nga may harong kita kain eh. Dapat doon na nga ako kain eh. Baga, siguro man dapat. Sabi kayo kang lalaki, baka gusto mo nga boarding house? Ay, haba akong boarding house. Gusto ko apartment. May Netflix. May Netflix. May Netflix nga yan. Buda may wifi. Sa kabaga. Pag ma-order kitagkaon, mahapod na sana sa telepono. May wifi nga ya. Buda, pag-order na baga, nga malance na. Delivery. Pero kan delivery, may kwampa, ano yung saro? Yun na yan na di, delivery adi. Mas delivery. Ano, diba? Ito nga yung gusto ko nga, babe. Gano'n nga yan, dito kaya ito. Basta, ayaw ko basta gusto ko apartment talaga.
Ayaw ko ng boarding house, ang dami nakakakita. Ayaw ko talaga ng boarding house, ang daming nakakakita niyan, babe. Ayaw ko. Sige na nga, medyo mahal-mahal. Basta, kasalanan mo to. Wag mo akong papabayaan. Pinakialaman mo to, babe, please. Ayaw ko talaga. Magagalit si mama. Ano ba yan? Sigel ko ta. Sigel. Bulag naman sa dating agawom. Okay. Pwede. Ako isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iwan mo akong may luhat-luhaan. Pwede. Paano ang paglalantad? Nailing si Boy. Pamilyado, asin may pigata man na pangaran. Malangan ni empleyado di gobyerno. Midbid ini. Po. Ay tapos. Civil Service Commission sa kaan. Tala. Wala ba ka sa Civil Service Commission an may mga aruga na bagay? Sabi ni Saida. Na konektado sa moralidad? Opo. Diba? Bawal ba yan? Bay na mo. Kinagreklamo kaan? Bay na mo. Kaya lang, di man kinagreklamo. Ikaw nga na dyan nakapira na. Baga. Nako. Big advicean. Kan mga kabarkada ining si girl. Nangayaday na ipagpadagos ang bawal na relasyon, buda si Boy. Kundi porsigido ta ang rason. Alangan man ngayang sa kaugmaan sa nayaw ng presensya niya. Iyo man ang gadadi. Detuan niyang sustiniran inay. Ini dapat si baby boy. Talaga man napafall. Nagtatrabaho sa opisina di gobyerno. Ang pagtapos kan office hours, si girl na palang ang luay-luay na pigatrabaho. Tagkod sa dagos ng nagbunga ang kapusukan. Yan lugod problema na. Di kaya nagpasiguro? Kulang. Si girl, porsigidong lumantad asin mag-iba ki boy. Kudi si boy, ay pa pwede, tamay kag sa dire na. Ano na nga boy? Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Dahil ko kumbinsido kan. Kaya sus ko pasiguro pero may dapat talaga. Oh, it's crying time again. Mona Lisa. Ay, Mona Lisa. Guna ko Mona Lisa. Oh, it's crying time again. I can tell by the way you give, darling, that it won't be long before it's crying time. Pasiguro nga de mag-cry-cry. Joshua! Hello, Migo! Migo! Oh! Ano? Maluyaw na di! Diyan, kauyam lamang para lang. Walukan ka naman ni Noel, manalo po magaray ka dyan. Kansabang ka naman ni Noel. Ha? Maluya? Papadumanol dyan ba sa opisina? Awinda. Maluya? Di ako kumbinsido. Maluya? Nakakaano lamang sa... Nakaka-apekto lamang sa nagdadangog. Nauyam ka? Uyam? No. Awinda. Sige. Dali, nararot lamang ang tamanyo. Ikaw umaga. Damn, he's hot. Bye-bye. Na problema. Na problema si Dodds. Ariak naman kan si Noel. Hindi naman siya magparareklamo.
Mga tugang, salamat kansa nung pagantabay. Bareta alas 7 po, susunod na. Kasabay mga tugang si Edwin Peralta, asin po si gandang-gandang Jasmine Baloloy. Salamat. Kansa nung pagantabay. 7:30 po, magbabalik ang lalaking hindi inuumaga. Kay Henry M. Kamugabos, ayos. Gusto ko, happy ka. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta!